Bon, j'ai kiffé. Moi, j'ai pas fait une soirée. T'as kiffé Farida? Pour qui tu te prends de draguer Farida devant moi? Hein? Tu crois que je t'ai pas vu avec mes oreilles? Mon Dieu, c'est pas avec les oreilles qu'on voit. Vas-y, retourne au CP, ouais. Qu'est-ce que tu me racontes? C'est bon, quoi. T'es Farida, barre-toi. Gavé, là. T'es la meuf, quoi. Qu'est-ce qu'elle me saoule. Ta mère. Marius, il m'a dit de retourner au PC. Mais pour qui qu'il se prend, ce bouffeur de moule? Lola, elle est belle, tu vois, mais c'est tout. Moi, il me faut une intellectuelle à marier, tu vois. Une meuf avec un cerveau de baleine, pas un cerveau de sardine. Cette année, fini la plaisanterie. T'as entendu la façon dont tu parles? Le voisin de l'Estac, quand il tire en rémission, il disait que tu es la honte du quartier et de tout Marseille. Tu fais honte à toute la famille. Tu nous fais honte. Ils en ont assez. Pétard, si j'avais su que je mettrais au monde un bulot pareil, ben j'aurais préféré avorter sur le trottoir, tu vois. Et moi, j'aurais déchargé sur le matelas au lieu de vendre de ta mère. Assez d'être humilié. Comment veux-tu que je n'ai pas honte d'une radasse, d'une poufiasse pareille? T'es plus ma fille, je te déshérite. Tu as raison, chérie. Déshérite-la. Mais papa, sois pas méchant avec moi. Tu sais bien que t'es l'amour de ma vie, que je t'aime. Apprends déjà à parler français, hein, Anès. Hein? L'a pas volé, celle-là. Les parents des Marseillais contre leur couillon de gosse. Parce qu'il était vraiment temps qu'ils reprennent leur éducation en main.